Djadomingo 27 di yüli, nos lo tin e segundo edishon di loke ta bira e Christmas in July. Aña pasá a kaba e evento aki tabata un éksito, nos no por nenga esaki i hopi persona ku ta kòrda ku ora ku nan a yega Hadrei di Fous ku ta sinta situá na San Nicolas, hopi a haya sorpresa ku no por a drenta mas hende den e evento aki. Pa kual motibu nos e aña aki a tuma e medidanan nesesario, e lugá a wòrdu redoblá den espacio y tambe e parti di cuminda y tentnan pa asina por duna un chance na nos vendorsnan local tambe a wordo completamente redobla. Aña pasa ora cu hendenan yega e evento a cuminsa seis or di e tardi y e pa cuarto pa shete nan sa bati alarma manera nan ta bisa. Ku no ta tin muchu por kome mas. Hopi demanda pa e kumindanan di Pasku tradishonal ta hopi grandi i pa kual motibu e aña aki nos ta hasi un vendors call ya na luna di mart pa nos por haya e vendorsnan ku nos ta deseá pa ta den e evento aki. Esaki a bai hopi bon mes den kuater ora praktikamente nos a sold out, no tin mas lugá pa vendors den e evento aki. Y mi ta kere sigur sigur mi sa sinta ta warda e dia 27 yega pa asina e evento aki por tuma luga. Esey ta e meta di Christmas in July eigenlijk ta cu hopi hende ta bay cu trend no, nan ta bay cu colornan di Pasco, trendnan di Pasco, decoracionnan di Pasco y hopi hende ta cambia esaki tur aña. Dus si aña pasa por ehempel color tabata cora, e aña aki por ta e color na moda ta blauw. Anto den e luna di juli ta e momento perfecto. Pa asina bo por bende, bini den un evento, bende tur loke bo tin di aña pasá ku bo a usa kaba, pero ku ta praktikamente nobo, lo wòrdu usa un biaha solamente. I asina bo ta duna un chèns pa bo por duna un hende e oportunidat pa haya esaki na un bon preis, pero na mes momento abo tambe ta haya bo fondonan bèk pa asina na luna di òktober, ora ku e produktonan nobonan yega, bo por kumsa kumpra bo produktonan i e kolornan nobo i e trènt nobo ku tin pa 2025. Na Aruba nos ta combina esaki cu cuminda, e platonan tradicional di Pasco y un evento di Pasco no por ta sin e musica di Pasco. Y pa esey e aña aki un biaha mas nos a invita cinco agrupacion pa ta den e evento aki cu ta Aguinaldo Flor di Pasco, nos ta bay tin e muchanan di Mama Rosa, Melodia tambe lo ta presente den e evento aki. Gaita Auténtiko lo hasi nan presentashon. Hopi ta pidi pa e gruponan aki bin bek. Auténtiko ta bai tei. I pa sera e anochi aki nos ta bai tin grupo di Betico ku aña pasá habri. Aki nan pidi pa nan por sera e evento aki ku broche de oro. Pues e parti musikal no ta bai keda falta. Sinku grupo musikal den un solo evento, kuminda, artesania, dekorashonnan di Pasko, produktonan lokal, nos tin vendersnan tambe ku ta bai tin produktonan lokal manera habon i diferente kosnan traha lokalmente aki na Aruba. Pues un evento familiar ku ta kuminsá seis or di e tardi djadumingu 27 di yüli i lo bai te ku dies or di e nochi. Bon, Hadrei di Post ta keda riba na San Nicolas pa cuminsa, e ta keda riba caminda pa Palo Marga. Entonces ora bo ta bayendo direccion Palo Marga of persona cu antes conoce Tunnel of Love, unda e molinanan ta na San Nicolas, unda bo ta bay drenta Parke Nacional, e caminda ey bo tin cu tuma e rotonda di Weg Fontein bay direccion Palo Marga, direccion Tunnel of Love, direccion Parke di Molina, con bo ta yam'e, bay e direccion ey y claro, Riba e kaminda ei bo lo top'é pasobra lo bo mira e ambiente di Pasko, lo bo mira e dekorashonnan di Pasko, lo ta bai tin lusnan. E ta ful un ambiente di Pasko ku nos ta bai pone pa asina e hendenan por bin disfrutá riba un solo dia, djadomingo 27 di yüli, un solo dia e ambiente di Pasko pa asina habri kaminda pa nos drenta temporada 2025.